ndraiky maiko varenahy zany. Namay io fa tsy mampiady atsika. Vao maika tsy hainao moa vary may zany. Normal ranona ampangovia may ary mampigaka koa. Nandiniko hagnano vaiavinay be tegny fô boka zay igny teky. Tena tsy tafiditra fitiavagna anakay ndraiky Clara io. Koa izy ialako tsy maintsy misy anjarany koa io. De berdako izy mitady agny. Fa zazankibony ndraiky ane tsy afaka tsy mizanako e. Fela hoane anjarany koa mandinika agny. Sady raha magnandregny ane koa geda tsy maintsy manjojo babany koa e. Fa saka efa baraka za teo. Telo tegna tiako aloha Solange ty. Tegna tiako ty vaiavy teo. Koa mety tsy amelako miboaboaka mihitsy ty fa za fa mpagnano bazarinay. Mety sasako mba milambanay koa. Le hody dentegna to avy nagnano vaccine zaza to hanky. Sakin Paul zay tsy nagname vola za na 500. Zaza to amin'ny fa bola. Saky karaha atako zaza. Mangina zanako mangina mama. Ndreno mangina zanako mangina. Skote papa nato zanako mbona sy nandimbela zany botro nato. Takory fa zay donko anjara to anjara miteza manokana to. Gova ya pikipitety fateraka zgo nyando antagnana hely he sady zahavako sode mitovopolo ko mitovopolo mahazy tsara izy antonga antragno amza akôry nge ha kore tsara fô fateraka ma ino mazoa we izy lala abo hele dzahagna nandro tsy mazo mitagny edy za fogna boka soranazy amina fa tsy mazo mitagny sakô zagana aty zay sady mbo misy dimanjato hely amiagna azy avy de nansavony ko dimanjato zany talo amina fa tsy raha lavako zany ana monge malahely placena ana ko nge tsy tiany na mo tendi placena ana natany fangalany zaza fogna ya to za tsy tia demna ary nande mbola lankilana mbo bitman la pol hely to demna fa ko manistota kabana jana ka ko fa bitmonya diange za demna ay ko buka sidan ka pol kemna ngina na fa chena le no bane ko ana fa safara mandrata vantana hafa mfonga avec he babane nangisa ta cocktail le tena ngazana ka cocktail awo ya mbola tsarwana zany ngandwa fa imbarana tetan polo tzato bukanawi na mbola tsy maziboko amnazy ko tany magnani yo lage tsika mahitaz madamo ana zana mahimbo mane melaki za kunna ngatuko na fara na ngatu za vaiavy pe mahimbo misfana ambela kona zay polna okay zek tsara za tazane pavoateza tu atoga dageda tangi mahe baba ny fotsy mety mipody aminako baba ny tafagna talandohona za tolany zaha zany hevitry hitako mety fa to tsy lasa raha magnano to antegna magnano to fo sanandro mijaly tsy vola mankory tsisy hevitry to fa ny zaha sady zaha niany to ary tsy boliny toto amin'ny taxiro amblay ndrasina hely Wapoli volanao foana Clara. Yaza, makory tsara monao amina. Manakory masa aminao. Amizany katsika tombo za vely boka sorana na sorana ko tsy zahavanao e. Ya, arabaiko malona fa nomenjanahary ny fara. Fa zao ambarako na Clara. Aiza mindainday zaza ty antragno nakagny anao. Tsako saraka zay ndraiky madamo ko agny anao. Izy to kony vadiko na ndesigny an-tragnonare na tsy ndesigny an-tragnonare izy to zany kanao e. Haiko zany e, fa nintsika efa tsisy koa. Ary anao samy mana-tegna zao, anao mitady vahasa igny namizavo olona nambadinao agny. Wala, kiza zay zany tsy mena fagnampegna hely vola. Na vola savony tsisy, anasagna lambany zaza to. Ana matanjaka aveo vidy savony dimanjato tsisy tanao. Zasy, mba fanampiana voalohany, ameko vola hely malo anao. To misy 10,000 ameko anao koa. Polizy, izy ka magname vola 10,000 fogna. Rehefa mba omegny malala misaotra. Anao resy zaza madiniky tena. Rehefa tsy raisina zay ty vola ty. Resy misaotra tompoko pole, misaotra. Andary anao mialaka eo zay mangarabe anao zany. Wala, stôdiko zany katsikaroa. Tsy nagnanjany etsika nagnamboatra azy zay. Ary zaza memenao taim-bava za Clara. Zaza ty fa tsy manambitava mihitsy zay hitranao io. Za efa fiainagna anaha, anao mamorogna fiainana an-tany hafa koa.
Ia, sto fa aminahy tsy mety zakainy fo ke na babany efa tsy afahagna ary azy ke takory. Tsy mety zakainy fo za tary misy tozika farany. Mbleza hiditra akato agny ato so de mbô tagna asa. Amble pindegny hely sonnerie toho. Mba zoviko ny pensionnerie zegny mitabataba setera marandraigny jiaby ambulan'ny zahavako ety. Salama anao. Salama. Ino hinazy? Zay seky nditady hasakato de misy hasahazoko ataminareka za tegna mitady. Ya, za tsy afaka mikoragna aminahy hela loatra fa namidira madame koa igny fa za tsy mikoragna makasikasa zegny. Wa madame ô! Wa madame! Oh! Izy zegny vaiavy tsy haiko hitady hasa fa zay baka somary mikimiky de monjy hasanaka ampiasagna igny fa ary nare roa manova koragnanareo fa za mandalo. Ndaba sena. Zao vaiavy. Salama madame. Salame. Niantondiako baka madame zahi mitady hasa so de misy hasa hely mety azoko taminareo akato. Ke anamteza imo mahavita hasa? Atakory mo madame antegna tsy vola tsy maintsy hitady hasa vao tavita fogna hasa zany madame fa mingavy aminahy fô zaho mbo resy tompoko. Keza mo babanzaza io? Tantara lava be zany madame izy to ko fa natrika tagnaty kibona tato fanarian'ny babany edy izy to. Mama Frankena zany ary hasa mekenao mahandro veo magnadi tragno ve manasa lamba. Vitanantrika zany? Ia vitako zany madame. Areza mo tianana zay mbola hody sa hagnano klasy mandrekato. Mantiako aminazy midoko akato madame. Tsara zany ato misy savogno, misy rano ato nambo mikarakara zanaka. Misaotra madame zagnahary hignampena. Karaha amekenao no fitsindrovako anao edy zany eny mialigny. Asa mety amina? Mety aminahy zany madame tsy magnino. Tena misaotra betsaka nandray za. Ana mandroso mo ato sambrana madame ary ndraiky zanaka midoko akato. Ia madame. Azovy mo agnarana anahy Clara agnarako. Ifo anagnatin'ny sase hely? Ia izy to madame. Reo edy lambanjanaka hely be. Ia madame atakory babany efa tsy nagnawawa azy ke. Atao akory aloha ividianagna lamba zaza io mbo ta lamba maromaro mo lamba hely be ambisikina zanaka. Tsy de magnino loatra ndraiky zany madame fa tena misaotra betsaka. Lala mo izy sa vaiavy? Lala izy to. Tsika ve mandeha bazary mividy lamban'izy. Ia madame. Misy marigny zagnahary. Vaiavy igny tsy avako ampokondreny. Mbola naheno tsindro zaho nagnano to. Misaotra anazy zagnahary. Ko mbo fanteraka edy zaho zay mbo tsy nijaly zanako mifanagnanahy ary to agny mbony azy reto. Eto tegna zay magniry mahita zanako olo mahita vaiavy miteraka nefa izy amin'izay mbola mpijaliny vadiny koa mampalahelo zazy igny misy lalahy tegna tsisy fagnahy marigny lombolombo'ny biby na zanaka ndray fa tsy tianjareo eky. Agabegny nahazo ny fagy Ino koa fiarabana andro maiky be ty ino? Za mahitanao nagnakory koa na maraba zay. Ana manteraka. Vaiavy biky bitegny baka fateraka akagny. Ni nama mbola ino fô. Ya, follow zay sta bazar tao fô. Ni zavako sorany zazy ta mahitiny, makwao, masona zitako balagna lastek, pa zay tsy ninahy laste zay. Teza ko na nahita masony zazamena, mana imbo mavanda. Wa. Zazamena marigny mbola tsy miboaka maso. Fa zao anaza mikorokoragna raha magnanigny eky. Anaziny mamoa fotamandre. Raha fa mandre kagny mbola fofoazinao koa. Igny efa anjarany igny. Izy mizaha babany zanany agny, mikarakara raha natanjare kagny. Fa o zany ndraiky. Za io langdiniky aminao io. Hana fa elaela fogna atsika tato. Za mba tetandregny vovovy aminao hoe bikiby zany hony. Atsika to yata to lamokane. Mbola tsy fotoagna zany babanena mofa ty tegaka. Zany baka fa fotoagna mia mandeha. Ary tegna tsy mia tanora fa mia antitra koa. Anandre fa mia toboavy koa. Kwa hela tatrantaraiky aketo. Ka tsola tokony dinidinigny raha zany fa tsotra trantaraiky aketo holo jiaby kagny fa miteraka.
misy rapaka tsy hena. Ka zay indrindra baka le raha tsy haiko ane tokony empafantarana zao e. Zaza manjary bengy mizaha Florent fô satria tsy ambarana za le raha tsy haiky. So de baka zave atana ohatra le vaiavy tegny ary amandrenika an'izay masiaka za matahotro. Waa Solange rô efa telo taogno koa netsika ka tragno araiky mbola tsy matoky za foagna na hela be jiaby zay. Za baka matahotro za bikiby nave ary ana aletsika za raha mbo 5 taogno hely e. 5 taogno délai. Ela loatra zany fa tokony dinidininao foana raha koranky zay. Ary izy koa tsika miteraka ke he be zegny araka lalahana zegny tsy maintsy ategny ake fô za fa aminenagna aminazy za tsy tary mizazagoa ave koa za tsy mitary mizanadrafy. Tsy boko mahatonga anao mivolagna hoe zanadrafy io. Ka izy ane tabazaka tagny ngizingizigny izy fa nihinaga io e. Izy tia andrangotra anao zany. Anareo koa nerangitin'olo tsy mesy tonga de marangitra e. Esa magnaraka koragna an'igny hena marafy zany. Rafy zany tsy sadry mifagnaraka. Tsy maintsy malimaly fô ary. Zay fa ela hoagny koragna zany. Fa zaho efa tegna teza za hitanay io. Anaty teza zany. Ino raha teza anake na za mbola tsy bikiby teza fô eky zana pisontsika io e. Zana piso antao any piso ty tsy manjary. Za maolo lefaka zake teza votovotro pisonay. Io vonoky io barakona zany. Aza tatanao azy ede. Ke efa lenjelako nitako mekuzika e vonona zany tsika tsy fagnaraka e. Na zake ke sakaly magnindry valabson fô. Awa madamo. Efa masaka mo vary. Izy ka andriky tegna fa ho masaka mbola tsara ny zahavako baka mbola vaiavim-pandrontsika igny fô boka akagny tsy haiko asa fa masaka vary oa. Justement madame. Manakory mo fahitana vaiavy ka mbo miasa tsara be ndraiky. Tsy mangelingeligny azy ndraiky izy miteza za zay. Izy ake ndriky tegna miasa e. Na de ke zany tontomoagny mo tegna mazoto izy miasa. Fa izy ka andriky mafragny zaha mampalahelo. Io ndraiky baka tanantsika akato fô satria atsika raha tsy raha misy zaza agnatin'ny tragno ato mbô namantsika ndraiky. Izy ka boka nisy problème hely zany niasan'izy eo amintsika ka. Ya, keny problème anazy. Rango izy bikiby zany boka fa tsy tiany vadiny edy zany. I boka problème tanora vaizy io mantraotraoka fa tsy mangala hondraha mahita lalahy mivolagna tiako anahy efa magnano zeo ke zeo mijinjany vokany natany eky. Mama mampalahelo za ndraiky zigny e zanan'izay tsisy babany. Natsika zay malao mitady zaza sahirana ke zare managna hely ndraiky le zazanagna ndraiky ariagna. Raha fa nivadika toetsaigny biby mo. Ya tegna marigny mekin'olo tegna tsy mekintsika marigny. Atsy voedy piasa igny so de mbo efa masaka fa zazany koa tegna reraka marigny avy niasa. Ya andrasy izany tsofo. Wa Clara, madame. Fa masaka mo varintsika ka fa tinigna zany kony raha miseke. Ya fa masaka izy ato fa moatra zay mikapila fogna tavela. Ahora fa sy malakilaky mo izy ndre tegna fa tihinagna efa mafragny zavy izy ndre. Ya madame. Nagnino mo zaza zany ka Clara karaha mitomoagny fô. Saka epokondra mazo ndre ozy fa tihinagna. Wa Clara, misy atody zaza zany ka o zaza toko mbola tsara tegna zaza mena rango na ologno zaha e. Wa tsy mampanahirana anandro ki tegna fotoany andra mse. Mbo tiako misomasoma zaza magnanto. Misy to. Ato basiso. Mahazo to lah bitomoagny e. Azo magnarigna azy to. Pola agnarigna azy to. Satria agnarigna papanisy to Poly. Zany. Poly zay le milefa didy aminay io. Izy indrindra patron e. Ya, izy ndraiky baka tsara mbola natana fanakangarigna anazy fô ndraiky izy. O za ndraiky Clara. Ana io ndraiky mbo hevan-draha tamagna aminay akato. Wa ino matonga na mangapetsaka fagnotonagna magnanjany patron. So de baka misy raha mampanahiragna anazy ambarana zahay fô zay to reso karaha ry mandrenina. Amizany tsisy raha manakory fa ya mitovy amin'ny ray aman-dreniko nifandresiko reo e. Ya, ndao karakareo hanigny zany fa za hitagna poulet hely to hany. Ya. Izy kony madame tegna mafragny marigny ary za mahita vaiavy evandaholo tegna misy fagnaha fa lalahinazy zany fogna tsy mahay mipetraka fô. Moa zako mbo magnanjany za mbo mieritreritry tegna magnanjany marigny misy fagnahy zigny mo lalahy niaraka taminazy nagnary azy zany mbo lefa ke antongotsika sakafo patron.
anazy magnatsy patron zegny fa ajovo papa de fa hampy. Justement Clara, efa lany mo katakata igny ananiany doko raha mandeha vidy dessert hely. Asa manakory madame? Moi ka fa tsisy katakata amegna vola fô kizy mandeha mividy katakata bazary kagny. Ya, tsy magnino zany, sa tô vola. Ary ndanao e tô vola 50,000 tô amekena atovy jiaby. Ya madame. Madame, asa mety aminahy hevitry tiako ambara aminahy tô hagny. Ino eky zany? Ary magnino mo zare mianaka io tokony karakarentsika atsika mo tsy miteraka de raisintsika karazany kantsika de izy raha ohatra hoe mety izy de soratantsika amitsika le zanany na zare roa mianaka zany mba karakaraka fihetsika anazy ake fogna izy ko tsara fihetsika anazy amitsika zany tsy mampanino itaiza zare fa za malo mahita zegny misy fagnaha mbô mizaha eky lalahy rô zeno ko raha be zavanziza vidikety katakatana tô mo tsy raha dino kola mizahazaha mba mampariagna zandriky vidy katakata azy nde fahitavako azy karolo mesa azy ndraiky mbola izy igny antoko fogna ndraiky mbô misy olagna zegny arô tagnazy de vahantegna olagna anazy so izy mbô magneky antegna ko avake arotigna amizany mbola tsara va mbola tsara anao karaha mesa aloha anao misy problème tsisy problème izy ko misy antara sao de mbô vovahako fogna izy ko problème amizay zany efa tsy hevahagny fa noavy fogna banjigny zany izy ko raha nandraky raha courante toy mety afaka fogna problème na maromaro ino ko raha volagnina zany tsy zany baka fa zay tanapaka tegna olo fa tsy manambara kema zegny mba alaiky anazy antsika mbô taoko vadika an-tragno de azy atsika avy mbo tragno raiky zay le tegna tiako koragnina vake mo zany anazy ko vognona edy atsika tragno raiky ma zany zay raha olakolagna anavahako aby jiaby fa sa manakorina amizany Allah kena mo dia olo fa vinteraka zay tanapaka mbo fa vinteraka tsy magnino aminahy aby zany are zanaka zareo agny aminay antalana zany nahy ndraiky aketo fô zanako ke zah tianahy mo ipetraka aketo sa andeha antala aminareo tsika baka ndraiky tsy maintsy mandeha antalana satria azy hitana raha mandalo fogna aketo fô agny tegna pitraha zany tegna tiako zay fa tegna tsisy tidoko amin'ny tanàgna to fa za kofa midoko eto misy raha mampikontagna saignenahy fôko tsy milamigny aminahy fôko tanàgna to zany tegna marina za handeha fa za indrany olo mividy katakata to ke katakata to mbola tadeseraneny any tsy magnino fa ho zandrika ary firagny mo nahitako satria zay efa tsy ela loatra fa handeha ke firagny tokony fankahitavatsika zy mo zany ariva ndraiky zaha libra ary zay are za mo hitakona aketo fogna hitavana zah ke mandalova aketo fogna narivariva zany ohatra koa libra de eto fogna hitavana zah ok basy zany mety eky donko anjara ela baka zay nanambadianana tsisy tavela araiky igny mba fa samby niteraka to doko tegna anjara doko zigny azafady so de magnelingelina re mizaha film raha misy ino Clara za epaka atsika ndiboaka hely angatadalagna aminare sa manankory andro aligny jiaby ana andeha ambilafogna izy madame ndiboaka mbo angala asa alohanazy hely de anakagny mo tokotokony amin'ny firena mody satria baka zaza koa mitomagny eke hebe mo zalalaha be to tsy mahay mampangigny zaza i haiko mampangigny izy zamena hely haiko mampangigny azy sady zaha kagny ko ndraiky tsy de hela loatra mitandremy fa tsy misy atsika to efa ratsy anaty amin'ny afaka nomoaniny fa nisy olony poporin'ologno edy ary ena amin'ny vaiavy matokisa patron fa za mety tsy ho voazany ary za mandalo ke izy ndeha tsangatsangany no andeha za araky ny seritrinao io ndraiky tsy haintsika hebe mo olo magnandrembaka mila tany kalma regny mbo mangala asa alohanazy igny mety tsy hiaraka amin'ologno fa igny mety fa efa fay minandriky baka mbora heritreritry izy ko mbola tsy tay amizay atako fa tsisy fagnahana sy ty ave zaza tontomoagny oaza raha bitagna zalaza to madame za tsy mahay mampanginy zaza magnato hoe atao tsy mety manginy tsy zany baka atan'olo mampanginy zaza atako manakory mampanginy izy to tsy ata to tsefa tegna marina
At sana mga nizi wende soto na paging zaza ko tihena. Ya to. Amenun bakazi. Amenun. Zo mo mekzi. Inun benai kemewas. Tomo misran nimma. Zi bakavir ko efa nunu dimite menyazid. Anja su bibrona azngele kinge menyazi nzeve manje. Oema tuakai. Isti mbola den sol mandalo de tsika fatokony misotsotrele. Ary tsy hitanao vaivo mandalo igny. Izy koa vaivo manday. Tsy ndraiky mafrely igny. Regny tsy vola moa tao ino moa agnaraka manano regny. Nazana tsy zany fa tsy maintsy sakanantsika igny fa tsy haina portefeuille igny. Vaiavy ty anao moa tsy namoa antsovinay zany. Raha motana re ino? Anamo janona. Raha misy ino? Savay malaky izy. Ino moa mampitangitangitaka anareo? Andraso anaovako azy. Ambony tagna malaky. Tanà misy an-tagnana akaty. Aboavola. Azay laza mamono. Aboavola amina anave ialanay. Zatola tsisy vola fa za inde mondry rendez-vous aro hagny amin'olo. Ary izy koa magnanjagny, zao basisy. Anavy amin'ny lehilahy navy akagny, mila minday vola eto zay mandigny anah, mila mandika eto anah. Raha tsy mandika eto anah, maty agnarana anah zany. Fa tsika mbola ifanotsy fo ndray andro agny. Mazava? Yaho za mamono. Ary anavy amizay. Ya andeha za. Malakilaky. Mba hela zalazigny raha mbodigny. Wazalay. Mafaketo. Ary anah karaha sesiky ndraiky ranona akory. Andrasolo za angala hegny tsara vetsika mikoragna mbory za io. Raha misy ino moka anah karaha fa mbory ino marana azo anata io. Za tareo kontakitra mpagnendaka ary olona za tatsika novolonjary fa zanahary tsy tiany ratsy fô karaha tsy nafaty za tao Anah moa tsy telefony tsy mba nagnatsy fely zaby. Adiako nangala numéro na tamin'ny andro nifangahitantsika igny tsy koratsy raha nahazo anao ary tsotsiko za tsy tamo za koa tagny sy niaro taminahy fogna zareny ihany. Ka karakory? Zao izy marandraigny baka fotoagnatsika tako andehanantsika inke osy manakory nao safa pare. Iya za pare fa toroko amina fa sode nahamidika za anah tegna tondra za mariny tsy midika za. Ko fitika zagny tsisy ato. Za hi baka olo favodona mafy za hitanake manjary karaha tsy de mahatoky olo tsara bekiny. Izy koa resaka zagny de fijaliagna nahazo anah ty zany tampitrilagny fijaliagna anah manomboko zeto fô miady fonke raha fa mahazo anao atoato. Engany mba ho mariny zany anah koa tantaraiky problème nahazo za te taloha tamin'ny nazahoako zanako i. Na za tantara zay minabaka mangando anah koa tantaraiky zany nanambo mahina kinika za. Ambilay zagny fô programme anah fa itinagny hoe manankory satria marandraigny za tegna fa te handeha. Anah koa tsy midika za tegna vao agnano vady za handeha. Est-ce que fitika zany tsisy zany za fa anah fogna zahavagna matoa za hindeha na hoagny vonko hankaty ao anao sy hiaraka aminah mandraky zay. Ary pare zany. Bon ary loha retsaka sakavy andeha agnamboatra entagna anah agny satria maraindray zany tiagna fa afandalagna moa tsy raha mbala magnomagna entagna koa. Allô, atsika tsy andeha tongotra fa andeha taxi fa sao de vao hetiko ohatry za tarô maty kilahy za anako mbola hely. Madame, za hitanay tegna lany fagnahy amin'ny raha natany Clara taminahaligny igny ka hatramin'izay izy mbola tsy afo fogna ary za maloha tegna hempaka mihitsy za mizaza mitomoagny io atsika ke tsy raha misy mamany. Tokony efa tsy heo ke za nagnano izy haligny mbola hody nefa izy tsy nody. Zalahaliko tsy tafandry amin'ny tagniny zaza tô Moi asa losiny aiza zigny? Moi tsy haiko igny tsy voarahako anah haligny. Za ndraiky mandiniky zigny mety tsy nipopohin'olo fa mety an-tragnondalahy Andraso izy andrasantsika jusqu'à 12 matagna ko mbola tsy avy izy igny nisy raha nahazo azy Clara tsy mba mieritreritra mihitsy amin'ny zanany mbola hely be magnatoky ialagna. Tegna tsy mandiniky zany mbo mieritreritra hoe mba ho fay mihitsy izy amin'ny adalagna nahazo azy. Fa tsy haiko koa raha atako zio Efa nambarako anao taminah haligny za tegna tsy mavita hampangigny zaza igny za toko mampangigny zaza efa natako taminah haligny ety. Sady zaza io mbola mandry aloka nandeha hiasa toko faretina hely bibiron zaza io. Mba hoaiky agnandraha magnanjagny raha mamany. Tsy maintsy mizatra baka na magnano zity obina maty na velogno mamanzity tsy maintsy atsika hikarakara zio tegna mariny ndraiky koragna anazy zagny.
zany any miasa mama tegna mandeha amin'ny radio Sofia News igny magnano filazagna amin'ny mamany zaza tsy hita to ha. Awo. Agny dia nazanako ny hekindrikena amin'olo manambola aby regny zanako tsy hijaly fa atakory tsy foky kena igny fa azony ndram-piainana. Ala, anaka raha miasa say raha misy iny loatra. Tsitra nankera amin'andeha hely tamin'ny zanako tany fô. Amin'ny zanaka samy baka firy tagny moa izany aka? Inigny tagniko. Wa, zigny mora zazafageda be. Ana dia zany mbo tsaroagna foagna Zany ndrika fa malany vavaka. Izy ko ndrika fa malany vavaka mbo mandeha hely eritreritry. Alohatsika fa tomobily ndraika pareo fa miklaxon izy ireo sofagna tsika tavela ambany anko atsika mitadibity amin'izay nakazagny mahazazy vola akagny dia tipasagna vola hely izay. Ary tsika moja vidy kakao ambany eto ndesiny akagny. Alofagna atsika ndeha fa anko atsika amin'ny zaza sofagna loasa tomobily eto. Sady anazy abery metriky zazany akafa sao dia mamparary azy fogna koa Bagavagna ke? Manganga mitsy loko mandiniky fiainagnantsika rô ty Solange tegna marigny zany satria za lahady tsy tafondra ziskeka fô andro natotry ambaravaragna hely malô za marendraiky jiaby toy Keny maga mampiasa alohanay io tsy mba azonao diniky Solange problème antsika zay ty tsy mba enjeny eritreritrinao hely ebe anao sany sy raha nataoko tato tsy tiana tsy hoe nisy raha nataonao tsy tiako fa misy fanontoniagna raiky apetrako aminao valy aho araka an'le fanontoniagna le izy hitanao Solange efa 20 tagno atsika zay tragno raiky tato nivolagna anateo hoe afaka 5 tagno atsika zay vao miteraka efa 20 tagno atsika zay akato mbola tsara nivolagna taminahy mitsy anao hoe bekibo za série salisali tsisy magnakory tsara be raha ty zy mo zany ana kalma raha jiaby io ko mandeha amin'ny fotoagnany abe ninaboka kalma metsika raha raiky kalma njiziky firy tagno anao zay kalma fô namenao valiteninaka za hitanao efa komasy tsy kalma tegna mbarako anao tsara be zany 20 tagno tsika indiaka fa tegna tsara mivolagna hoe bekibo ana za Solange tegna fa marary mitsy sainako mandinika raha zany so sagnatriany vavatsika ty tsy miteraka anandriky baka fa ijoga tsy manjaka fogna amitsika to amaka zagna tokantragnon'olo ake hela vo miteraka koa miny zagnahary zihave fogna anao koa mba mandiniky Solange ke mbola tsy ameny zagnahary fogna atsika zay 20 tagno zay za aminao no fa komansy lasalasa saigny any dikan'izany karaha azoko tsara na io te hialazahanay tsy de misy resaka te ala aketo fa fanazavana tadiavo aleko lavitra anao mivolagna hoe za tokony tsy miteraka pôle aleko hitanao mivolagna zany toy zay hoe zaho fananao kalma foana ato metsika raha ray kalma isan-tagno za ko azonao ono za mivolagna raha zany kalma foana valiteny amena ziska feny 20 tagno atsika zay efa komasy tsy kalma za hitanay Solange anapaka kalma raha papany marendregny jiaby nafa mitao amira iny tokony bizoedy baka zete zay naza voalohany endry marendregny hitanao efa kalma koa amena zazy bizo zany omegny anao isanandro tsy hitako aby vokany tsisy zaza tsy ino ziny ilaigny zaza io rehefa miageta tao za malô andeha boaka bazary be agny malô za fa za tegna marary mitsy loko mandinika raha mahazo atsika ty asa ino karaha tapo komansy tonga sainy pôly fa za hagnano sary bikibo aminazy amizay izy mba kalikalma ave za magnano sary manandro magnano mandeha mividy trômatiko zaha bazary agny nefa izy kofa mialake age akôkagny madame zay baka misy koragna zay ko aminao zagny mahatonga olo mpivadiany zagny tsy maintsy fampizara koragna koragna pôle moa efa geda fianaragna anazy efa vita atako fa izy afaka mitagna orinasy io satria atsika to tsy mahay ho tanora fa mahay ho antitra fogna asa manakory dinidinikinao makasy koragna anaka zagny sady na iko ny farerake mety zany izy koa amegna azy satria fianaragna anazy fa vita ambila zay tso wa pôle oui baba akory mazao atoeragna na fa misy dinidiniky ndraiky mamana ato atipitipy amina koragna papa
Anao moa efa navita fianaragna dia dinidinikinay malôha hitanazy eto fa ho antitra io tsy mahay ho tanora fa mahay antitra zany dia omeka anahy malôha hitagna orinasa io asa manakory ana amin'izany satria ho hitako anahy tegna efa manana expérience amin'ny fitantanagna raha magnandreto. Ya tsy magnino ndraiky zany papa vitako zegny ino manampy anareo za koa tsy amanao raha karaha zegny matokisa fa tsy maintsy tanteraky amin'ny antsakansendavany araka zay tokony ho izy fitantanagna orinasantsika io sady zany mihitsy spécialitéko papa resaka gestion e. Magnanzao izy pole ialao resaka minamagna namanama botoboto aby rehefa tsy tsara satria anao olo andimby za zegny mila managna zay fagnahy mendriky ary mety diregny mihitsy. Ya papa fa tokoisina afaka apetraka re aminahy mahakasika zany fa mety tsy hisy olagna magnoloagna resaka andraikitra zay mazanare za zany fa tsy maintsy vitako io. Ataovy tsara zizanako raha tsara amin'zy atsika fô mahazony tombony raha raty zy atsika fô mijinjany vokany hitanà papana zay afa mahay hantitry ke natavandrany amin'zy anà soferany eo amin'zy. Ya mamako matokisana fa tsisy olagna amin'io za mbala raha koragniko tamin'ny papa tery fa vitako io tsisy azonare taoragna fa tsy maintsy mandeha araka ny tokony ho izy. O za ndraiky Paulin ana io moa efa misy olo miaraka aminao ohatra hoe mba hovadinao. Za papa mbola tsisy fotoagna anaovagna zany raha mampieritreritra za zay noaviko misy nobanjingiko fa mbola tsy meritreritra resaka vadiagna zany za nitakatra fô. Miomana anao Paulin fa tsika andeha amin'ny orinasa akagny mbo agnambarako le asasa tokony hitanakao avy amin'izay mbo ampifantarigny le olo akao koa. Ya papa zany efa tsy de misy homanigny be firy fa miankigny avy aminah fogna tsy mahazeto tsika fa mandeha edy. Ya zay de zay tsika andeha. Madamo ana doko aky fa ndegnatry Paulin directeur vaovao to amin'ny orinasa akagny. Akory koa re zany papa dian'izay fa directeur za to are zany malaky mamindra magnano agnaran'ologno. Ana baka magnano costard mo tsy magnano t-shirt hely magnani. Wazala ana zala mame magnino mo to mety fa manakory mo izy tiato tsy mety. Tsy mety directeur baka magnano t-shirt be magnanimba oto costard na okay. Ya tsy magnino zany magnalo basi ndesy afako akanjo aminah akato ambembesa hely papa zafady fa za mba andeha lamba izy mama. Madamo mba andady ndray vidian'ely fanafody ndraiky dokany zany fa tegna mbola tsy afaka retigny anazy zany Mino mo tsika atao ko tsy mipody ndraiky amin'ny dokotera. zay ty ndraiky bakara nafaka azy hely izy ty tamin'izy mbola tsy lany fanafody igny ty ke ty vidianako ndraiky sofagna mampitogno azy. Ya ndraha ndeha nitsoviko dolin igny any. Wa dolin. Misy ino? Napaka tsy kiraky vidy fanafodin'ny papanay io any. Ary anao mo magnino tsy mandeha mividy zegny akagny? Za baka namana eketo na mandeha mividy fanafody zany akagny. Za iza kamo Ary magnino mandeha tsy mandeha akagny ana de za am'jay nagnano namany papako aketo. Wah ngiazy lamba mamalivaly fogna raha tahasy babanany fa marariky anangy ahanda zikoro mamanao na de tsy niteraka anazy tokony valivaliana magnani. Magaga kun zaha amzio valivaliany fô za zay amin'ny volagna za miringiringy vonga maso anazy hely nefa tsofigny za matahorako zanakayo Laisse to vola zegny tsy varany ebiny raha nambadena na papako aketo. Nisy to nangy amoramora fa hafahafa raha tsabona io. Quel est le problème ne papa? Le olo desina vekany tsy fagnaraka amin'ny filigny ato. Anangy ahanda fogna zina fagnaraka aminah na tsy fagnaraka aminah kofa antragno aky ry mandreny zay tadidiso fa vadiny papa zany tsy maintsy mama na tiagna na tsy tiagna. Are zany famalemy zany fandavidi malahiky fanafody fa marary papanay io Atako fa raha tsy mahata magnana agnatin'ny tragnonay aka. Ana mo mamako fa atako vaiavy baka te handova tragnonay aka igny. Oatsika ifankahita. Madamo sakavy faneka odirano satria angiahany ko fa tonga vagny za minagny hody igny to de fa mandeha misiky. Ya izy ko magnanto fotany zany kalalahy igny za tsy hita magnakato sanandro antegna valivaliany magnani tsisy fagnajagna hely be tany amintegna antegna karaza matemy tsisy fotony regny mahaleleza la za hody antsuy fô nkezy ko mbola mitohy ary entalahy aketo lavitra izy ko andeha antsuy agny ary efa magnankôreky zanako zay efa 5 taogny alako tany zay zay doko fa tovolahy tsy efa anagnambinantaky zay zanako agny edy nao atô za miaritry jaleto.
fôtsika lohantegna zalahy miahantatra marigny asa ino korona tany madame nakato zay antegna zay ko mbola nambady olo hafa efa tara wa ary ino po tsara maro be mbola tapatra reto ro wasola zay anam tata hanga gan mangtnazan si zaka ko hanya bzahzani wa rana kory anam tata hanga zaka kaning zahzani ko program mangtnazan tingin va yavi ni karan man ne karan nang satana sinando ki na isi na sten vanga isto to la bichi we akor hafa anazala melakewa zintina mangak hagwa na mbahanyi ya ndaso ala kwa kanzo na to bas kwa zane tiana ho fofu ran mang tiana haza ndeza to tsoma tsikona hambulla tabtrogo zazan ning sad kaga mangak hagu ti tsoma tsik zan kwa zane anatoma mvoan tasana ngankoro asaro sani sirano anno tiana donc biki bok donc zazani ke tanga marigny zala langitry kwa na hiva zy tegna nitsakaraka nisanga vitako lasty zany baka ka ilaina ao amizio eky ata zao ve kagnaka nisy tao komboaka ake io mbola tsy fantatra misy io fa niany haligny za mandinigny agnaragna atao amizio aty agnaragna anakoroa dinihiky agnarany vaiavy aveo agnarany lalahy 5 taogno aty afarana zay vo bikipy Solange tegna kibony dinosaure Mapol azatazany kibona zay vo ravoravo za mody an-tragno ato zala misy vola zay agnaty posina ka atao seky ameko seky lanilanika akagny zay fa alaivo vola agnaty posy anahy ka zay dikan'izany izy ty magnakajy vola fogna mamono vola fô zy akagny amin'ny posiny patalon-nahy moa zany sa aiza ya amin'ny patalon vony sikiniky tegny ka zao manomboka maraindraigny anao mandeha l'hôpital akagny anao mandeha safo zavagna maternité akagny hoe magnakory fahasalaman'ny reny sy ny zanany agnaty kibo akao zay za mila olo salama tsara io voalohany zanagatsika io karakaraigny tsara mihitsy mila atao ara-pahasalamagna ataoko eky zany chéri kalma amizay na zay bebe za bikipy ty tegna kalma amizay zazy io bon manomboka zeo araha tsy mila mandoko koa fa zavatsika ampiasa mandokotsika ato fa tsosa agnatriany vava mafy loatra asanao afaka eo 20 taogno magnaraka koa vao misy hantitry za amizany maty tsy haina fa maty eky tsy magnino ba sady amizay mba mihenkegny asa atako an-tragno ato hitana vady anaveo komboaka edy tondrasy madioky hely za aika matahotra na kwa hitako bazary aka misy olo vatry madiro vidiko tapagôla sy tendesiko avy agny azeky an-tragno aky mihinagna madiro anao tsy haiko zay fotoagna inananao azy nandesina mandry avo fandehagna akagny tsy magnino raha foanina zany ke zany ko hitana makalikalma anao fatahorako amin'izy to 60 koa findra aminaka ty marary vazagna tegna kabary anazy maditra eky sery hoe sody magako fofo zany katsika to za tsy maditra zany vaty fa tegna mody amin'ny lera firavagna mihitsy za manomboka zio rava amin'ny efatra za ampiasagnanay akagny amin'ny telo sasany za fa avy aketo dikan'izany na tsoravagna 4 heures rava 4 heures za fa noho za meky mody loatra de modèle doka fô za satria tena fisafokibona satria zanakatsika miakao wa madame asan firy de amizay to hagny amizay mbola mifôlo mbola tsy ravagna poleka za io madame misy koragna zay tiako atao aminao mandritra ny polin mbola tsy avy io raha mbô ino eky zany zagny makasika atsika agnatin'ny tokantragno akady fô za maloha mana eritreritry madame lera mbara polin amin'izay izy tsy zanakantsika satria baka zy efa geda azo agnambaragna raha asa manakory diniky namiko raha anaka zagny madame zany mbola tsy hentsika mbara zay hoe mandigny elaelagny zay vo zay mbara sagnatria mivavaka etsika to maty tamboko manakory eky zaza io tegna tsara maloha ambara azy zagny madame
aminaka manokagna tsy haiko ndraiky hevitrinao. Raha ambarantsika azy io nefa tany misy mamany zay tsy haintsika tany misy azy. Kay amin'ny andro raiky igny mamany mbô hitagny avetsika mivolagna aminazy. Marina zany. Asa farangiay zany. Fa izy hapa. Mamany papa makabo. Salama nareo. Salama. Mazao toeragna. Ya, misaotra. Nanakory asa natigny pole. Mandeha mahitsy izy papa, tsy problème. Kay mankory mona io mbala tsendriky tady ravinany fô zay tokony mbo fa tianagna zafy. Boko mamy zaho mbola tsy managnetritrana am'izany mbola mizaha azy fa zany surmougny mandigny. Radio NDF, il est 15h. Tsara be raha ndesina amilomagna zany zay vao magnano karaha zegny. Ino mo raha tsy mahampy amilomana ho azy vola amintsika misy. Mama raha mahakarakarako saignin'ologno ny tegna marigny mama za aloha mba sy mety aleha tiako misy ny tsara efa mba sy tiako alegna an-tragno. Iny le fangalagna viavy an-tragno milalagna honogno so de mahita ny tsara sora jery tsy manjary mampiditry raha hafa ary tsy tiako mihitsy anay asa aloha ndraiky raha karaha zegny tsy maintsy le fagnaraka amin'ny sitrapona tsara bekiny aleko. Tegna marigna zagny zanako. Tegna mahaiza mandiniky tsara resaka tokantragno satria vadina keny tsy hoe zista hoe iariaragna fa ho vadina mandrakizay. Sode ndraiky ianao mandiniky loatra ndraiky hazony angafony. Matokisa papa zany mahatonga zaho mbola tsy magnano raha karaha zegny fa tsy maintsy mandiniky tsara bekiny ary fidy tsara beky so de jobogna lampadina azo lanomboagna. Zanako to zala tegna mahay mikoragna efa nalatsy anao bonagna hely hoana mamany. Atsika to vare aketo hanigny ka fa masaka atsika ndihinagna efa voavoatra agnaty kapila zika zay efa manintsy. Zay mama tegna tsy hinagna fa voko zay io Ana mo ninagna raha tandalagna tegna? Ya, ninagna raha tandalagna tagny za papa. Ya, arena dako kefa atsika mamandihinagna hanigny zegny Ya zany ki papa andeha ambadika andindiniky dossier-n'olo aby reto za efa zay fotoagna tokony anaovako azy. Fanafana rano mafana to mbila antsovigny dolin andegna mezy to sy papany. Wa dolin. To rano mafana to teron papana fa so de stigiaka fon. Ataovao to. Wa pap, ikon rano mafana nawe fa mafana zy. Kara tsy vola. Wa pap. Wa mama. Ana de via mangunzu stoftok tsy munzugny. Wala, mila zako ngunjungu izy ka zay vao foha. Ya viaby kana mangunjungu azy. Andraso ngunjuna kosa. Wa papandolin. Wa seri. Wa papandolin. Ma tistoza na kwe. Tape help bak fa manintsy bvatany ndre. Nanino? Ma tape help ka funazy ndre. Tegna batmary. Fatira mtempo. Natana ino sty? Maino mo natako azy izy nandro teky. To tsy mary. Natanavatoko. Arena baka zany tomaiko baka misy to. Wa papa. Sekret aku zazagana raha magnanto. Nani mangansolo mame? Meza dengan solo mbat ke kau. Tanasan ako. Vitaras baka fanveng babana inke. Ke fianagna vovozany iagnantsika zeto ke atsika zay zany miaigny amin'ny fantragno rehefa ngazany ivelomantsika kado. Zao bakizy anao zeo tsaratsara aminah maloha aharoa hentigna ana alona mandeha mipody mitany nangalany papako anao. Wala raha nangankôry loatra zanako. Afa mafy edy mahazo zah zetika mbola toavana ela akato koa zah zanako. Zah mo zanakavy taiza ka mbana tsy mafy aminakahaka manaty baba zay fa afa izay we anazy nda
mandeha fa hofantragno volagnina zegny zaho mivelogno am'zegny fa tsy etsika fa zeto izaho fa hagnapatery mamako fô zay hagnatofa anaty mamako le tsaratsara aminah mbaloha mandeha e zay fa raha volaniko aminah zay zany tana fa mety zaho ko nivadiny papanao e zaho afaka mandova raha akato zao izy e anao mbola nambola tsy te raha rehefa teo ke raha volaniko aminah mbola aminao ka foky atana frena mody fa olona raha nateo efa tsy eke ke nandry ko tegna raka azy nda anaze avrogny antegnanao alona mandeha fa na tsy mamako hitanà zanako za hibaka koa de aminay akagny tsisy tany vantagnako tonga akagny ke za zany mbo mangataka aminao hoe ro tragno efitra raiky ro hagny mbo mezo za hipitrahako aveka aza magnano velon-tegnanahy zany mbo hienga vikena voalohany zaho tsy zanaka namana faharoa anah ologno nanjomora avy tagny rekony tsy raha fahanah raha kery hoe raha fa nisy teo izy re avenanavy ke tsaratsara aminah zegny aloha fo namody e safo anamdoko ke olany ko vola hely aminah re tokony tana fray magnano vina tsy tafody hagnino keto amizay na anamo mamako tsy afaka zany mivolanao e ary zaho tsy hosahirigna amin'ny familomagna aketo tsy magnino zany dolin ozy ko zany edy tana fa mety za handeha ary za tsy edy amin'ny raha tsy nisasarako nefa ndraiky mbo nisy raha hely nividinay ndraiky tato e tam'zaho tonga tato fa ko fa zany etanao azy moa ko reta ndeha oto fonky mety eta ya afaka manambady na avy amin'ny tanimboanao any fa tsy ologno hitagnanazy fa papako impanangan'igny ara za nandiniky anah ko tsy navy tatoy mety tsy naty izy igny fa fa navy tatoy namony izy igny ary fahatako anah io le tetiky nazy tendova re fanagnany papako re tsy enjaranah re fa za tegna tompiny safike za zanany diso eritreritrenazy anako e sady na mbola tanora saigny za hitanah io handeha mbany volagny baka zaho i fa za mipody avekagny zaho mangala mamako akagny tsy mila mahitanao ake zaho fa tiako falosogno anah matokisa zanako fa zaho tsy hitakatrao ato nefa ndraiky tsarovy ndraiky fa mbo tsara hely natako anazy eo e tsy eky e fa izy zay fa tsaratsara aminah baloha alona mandeha sode matsagna jiaby raha nizavona zany fa sode olo mba olo mitady antegna fô zegny salama madame salame ino azo atao anazy mitady azovy za hibaka mitady olo mipetraka akato ino mamako zagny ia zay abaka mbola manimatsagna fô esa afaka mipody na après-midi tateteka igny maza totsy andeha handigny ipetraka aketo fô za handigny zay la raha ifoazanjare ya tsy magnino ndraiky fa anah midira fa mipetraka am'sy antany akenao e mandrapazare fôha ia tsy magnino eto sa mantotry mandigny zare ya anao basy ndiako madamo e ia so de mbo fanifindra olo diako kato e za mne midoko be keto mantotreto ary lalahy tsara hitako tamindretra mety nifindra olo regny andraso ndraiky andrasana fa so de mpagnampinjareo atoko lalahy afambazovy nikoragny politique madame olo miandretsika antany zagny moa tsy haiko nda namboaka akagny mahita azy ia tsy magnino basy sady za mbo magnararaotra hoe mangalangala rivotra antany mbo hela laholo ato ro miboaky fa firy lera nanterako teto arô ndre misy olo miboaka karaha olo fa vitako vaiavy toy salama anao salame ya midira an-tragno anao saotra wa madamo misy vahiny etsika akato e ya ampandro amin'ny salon akao izy ya anao midira madamo mazao toeragna anao aza mifahafa ia antotitotsy hafahafa koa kabary an-tragno are tsy de misy fahavy nandeha namangere za hitako tsy hainjare fivadiany reto nefa zare haiky zare ndre tegna tsy mahay zafako fa hitako zareo indry mamangivangy anaivaka tsy hainay na isa jeto mifahanitry masoneto fa tsy de mahita tsara ya tegna mariny koragnan'ny madama ty mbo afaka ambarana zahay makasika anao ke za zay tegna tsy hainareo ewa tsy haina madamo ana tsy haike ambarara aza fa lasa hoe koranga mandeha to tegna ambara fa fotoagna maloha mandeha zah Clara
Clara? Mo Clara zao veky. Za le Clara niasa tamina regny mamany Paulin. Anazy? Iya, hoe izy indrindra to. Ana malo tegna saiky mitsy magnambara anao hoe vaiavy tsy manjary toetra. Ya haiky ana mety ho vignitra mikoragna anaka. Anazy magnano raha magnanjany. Havy amin'ny problème anazy ko mahatonga izy nagnano raha natany igny. Mba eritrereto baka madamo. Izy niala tamitsika ndiboaka hely. Zanany nambelany akato. Zaza le tsy manantigny raha papany. Le feroagny raha magnanjany. Io ane mety tsy kiniany fa nondona nahazo azy. Voatery tafagnanognano foagna izy. Halako malo tegna toetsaignin'azy io. Tsy mieritreritra mitsy izy magnano raha tany. Zany efa nihevitra hoe mety ho fay mitsy izy. Vao maika nagnano raha natany fogna izy. Mifona za patron ô fa tsy hagnano kareza mo zanako. Zanakanahy efa naty. Satria aketo tsy raha misy ronono inonony. Aketo tsisy ronono. De zahay olo tsy mahay miteza zaza. De naty izy. Rentsiky. Naty eky. Nagnibasa za to zagnahary. Mangina na Clara fa zavatra efa vita zany. Za madame mianga venambo ipetraka aminareka atao ipody iasa ndraika fa tsy atako kiraha natako tery. Fa zao izy Clara, izy koa na mbola vogny iasa aminay andre mandeha, izy koa adalagna tanakato, fa tonga de refuseko non. Mazava aminahy koragna anaka zegny. Mazava aminahy zany patron ô za fa tsy hagnano eky, tsy hagnano. Ya, regny boka koragna anazy zegny. Ndana tonga de efa mamonjy hasanao amizay. Ino ko mo raha atanao atana maty ndraiky zazafageda be. Fezigny hely malo izy. Io ndraiky baka tsy mety ambarazy fogna ndraiky. Na hela na oainga. Wasegi, ino mo kompanjuni na mbaka varna ki. Ino mararainao za mantotry baravaragna eto. Za Solange tena efa commence manderaka za raha tanao io. Toko eritreretanao za eto toko olo-donto. Afanatana mo anatina zanakasika. Anarana zanakatsika aiza? Ha? Misy zanakatsika mo hitanao io? Anaty kiboko toke. Iafy tsisy jery. Kivandrisy ny firitagno anao minday kibo firitagno. Olo zany ambarako anao sy volagna fa miteraka. Ninao nandeha tagno raiky na tegna tagno raiky igny. Miditra fa roa tagno zay mbola tsy mety miboaka kibonao. Finanagna tsômagntsiko ko tsômatsiko akeo. Ia madiry tapagony baka lanta teraka. Ana mafy vaiavy ty. Hitako ana mia maiafa mijoto tratrany asidra io. Ana io mabikibisa magnagory sana makalefaka zany tragno jiaby. De pasy mia mafy fogna fividianagna raha matsiko reo aya kibonao aya. Tsy zany baka zy sérieux. Zay baka olo helihely kibo. Na hely kibo zany Solange. Mandritry roa tagno anao bikibo fogna ke mizisitra ke kibonao. Aha. Tsy zaza agnaty kibona zany fa raha hafa. Mety kibo dinosaure marina ty ngambaka. Zaka tsy tako tatady kibokibony dinosaure na zany e. Alay vono rano koragninao Solange. Tam roa taogno lasa anao nivolagna taminahy hoe bikibona agnasaranando aby anao mbamy rano mangitry fatatsika akeo atanao tsy tiagna aby. Vidiany madiro tsômatsiko vidianako madiro tapagony anao. Nandifiky madiro igny feno roa tagno amizay. Aiza kibona tsy miboaka tsy ino raha matsiko ato vara matsy finananao azy. Na zav miasa loha tsy ho foaty eky ana io amin'ny finanagna raha matsiko aby regny tery. Ary hitako amin'ny sisiny WC kao madiro very akao. Donc arianao raha efa tsy hoaninao koa. Marigny ninao ka. Amontena amin'ny raha tsisy. Ana kalma segi. Kely sisa fahitana ibontsiny edizy. Mbola tanao kalma koa zaho. Ana io roasiko anao koa tsy volagna ny marigny. Volagna aminakany tegna marigny. Fa tsy ahodikodonanao talandohana zazo efa miahantitra zeo. Efa manjo fa boloha jiaby amin'ny volo fotsy. Ary viapaka ana segi tsika andeha mony fandriagna to za misaka volanky amina. Tsy resaka mbo fandriagna ty. Tsy hoana mitamby za ake koa anao. Fa ataovy eto. Aboao io tabouret hely io akena mantotry. Alifasy koragna atsika. Ko zany baseta o. Atakoko redinanagna zany yani. Atakoko redy. Atanao akory magnanio. Za ko mipody antonianao raha ho volagninao. Za tsy mpaminany. Volagno aminaka koa iteraka anao sa tsy miteraka. Zibaka magnanjo segi. Atakoko redy zany yani. Ya. Volagny fa.
Zay boka rehetra tamin'ny fantanogana anahy tagny nididiagna nalagna tranon-jaza. Ampy Andray mandeha ino raha nalagna taminao nididiagna tamin'ino? Ana boka za masiaka magnaniana. Za zay efa tsy mitery satria afa nididiagna nalagna tranon-janaka. Ke magnino foana zala ninao fotoagna akio? Efa firy taona lanitsika tato zay? Efa mandeha 47 ans zay? Mitovotro mamono zany tsy raha tanao io. Ke ana boka tiako. Za toko ialana tseky edy baka tany vandrivandrako to. Tiana za de ny fitahnao. Tokony tamin'ny voalohany anao vola hoe za to tsy miteraka e. Ke mizava zaza hitarimitsika akato. Mba voavaly solution. Atsika zay ko andeha zazamena an'olo akay. Atsika maty ato zaza mbola tsy geda. Za moa tsy efa minana aminazy za tsy mataky mizana-drafo zaha. Mazava tsy tia zaza ty nefa tia zaza ny Jesosy. De magnakory zany? Mbola vidianako tsomatsiko ndraiky madiro raha sa magnakory? Kaga fahitanapoka izy naka ko mbadika WC ka. Ya. Eo malao na fa zany de yasa hely malao fa. Ataovy ohatrany mazatra foana fantokisana keo aza tao ohatrany hoe tsisy le korangatsika teo tsao ampiovana antrako ato edy. Zany ety efa zako vadika zay. Anadivadiko mboka kany mbo tondra sokonono zaha mbo agnambomboaka kaignenahy to. Satria lany raha matsiko baka le haigninao. Ya, tsy magnino indesako ronono raiky anao. Wa madam, aiza moa Clara hoe? Izy koa ny ndesiny zazagna nandeha namafa bureau akagny e. Zany? Nanombo tafiriany koa izy ndesiny akagny? Zay izy nandeha nitondra azy. Hafahafa azy to madamo. Mamany koa ny Clara igny e. Sady mbola tsy hainy. Ary magnino moa izy tsy embarazy e? Afa mafraigny koa za mamany ndesiny ndeha mafa bureau akagny. Sady tsy mety baka mama ny mpiasa anazy atsika irindrindragnaremy raha magnanto e. Tegna marigny raha koragninazy agny madamo e. Sody mba halan'Zagnahary fogna raha ataontsika aminazy igny. Ya, ito ndraiky malao mila dinigna akaiky malao raha to madamo e. Efogna antsika mahay nitohiny. Ya. Izy ko magnanjagny doko ana doko tokony magnano bazary fa hay be mo izy ndeha mafa bureau ny Paulin zegny. Tsy hay be asa firy izy avy eto. Ndeha na magnano bazary. Za zay to agnamboatra andeha bazary. Tanao madamo, ty le tragno nifafanao. Atanao passeport reto latabatra reto de ordi eto fafana amin'ny chiffon jaune io. Somary atana lasira fa maloto be zay la tsy nanaovana lasira. Ya se fo ary fleur reto mo tsitondrahagna rano. Io ndraiky madamo tsy asana fa misy olo mpagnano izy io. Tanim tsara be so de latsaka ordinateur io. Matokisa fareny any tsy latsaka zany. Fa anapo tora kulavo so de anapo tora kulavo so de malamitra loatra lasira atako. Tsisy zany ndraiky madamo fa atao milamigny tsara be fasanao. Dasagno ko ngamborony société raiky to mandray piasa koa. Ody? Misy vahivy mamafa. Mbola tsara madamo? Mbola tsara. Ino mo izy taona ramse? Marigny ma zareo kato mbola mandray piasa zany zareo amin'ny orinasa ty ato. Tsy haiko fa directeur mbola losiny boaka akagny andrasindrasa okay fo izy. Ya, manjary anteragna sezan-tany io? Ya, manjary antera. Tsy ndray Clara io mamafa bro amin'ny orinasa to eto. So de mbo ndraiky Paul zala olo volagna taminahy tigny ndaso de le kono. Izy tamorahana be. Azov va volagninao? Anake zov koa. Ka enao Clara marina ziny zay? Ya, izy vokane nankory. Ana ma mbola velogno fo. Ke za sa vandena ifaty, tsy na andeha aloha to zay za. Ay, ve moborobory marigny tany. Ke nanakoro manefa ragnany vadiagna. Aiza zaza igny aiza? Isko hena marigny tanjara momban'ny zaza igny anaty ananjany za. Mahanangy ako izy igny directeur fahavy igny andeha tako kasana. Azafady edy izy koa nao modèle ako somary andrasana fa za mila mikoragna amina vetivety malao. Ya, andrasako ndraiky ena. Salama namosy. Salama tompoko. Mandroso antrano. Ya. Mipetrapetra namosy. Ya, misaotra tompoko. Ke ino azo atao anazy io? Tsy de ino loatra monsieur directeur fa
anatra dossier nakaty za io tady asa aminareo ato fa tegna sahiragna asa mba misy asa fanako za akato tsy mifidy zay malalaka akeo anatsiforana za ake tsy magnino ya voaraizy ty misy numéro téléphone amo izy ty atao ya misy ao directeur ya alors korandriky ino moa tegna spécialité na aloha fa agnatiny dossier nakakao tena spécialité ya menso na fa izy kofa misy ilagnanao zao ramose ya andalo tale ya nahehantriky ramose nahigny zigny moa henao madame iya wa zigny tevadiky taloha po ino manampisaraka anareo tantara lava be eo am'izany izy koa zany de basy alaiky miasakato zigny biaka resa miasato ana fô amin'izany le mba afaka mamorona tokatrano vaovao ndraiky tsara olo be misaraka zegny efa vita ramoseo hasakatoka zay meky ndeha hody an-tragno agny amonjy hasakagny sa manankoatra ya tsy magnino madame mopoly sa mbona andigny zahady zigny izy ro mandigny anareo karaha mandigny ministre koa ya anjaranahy ko mandigny ya toy izao koragnatsika iny ke aiza moa zanako rô tantara lava be mizany maty zanakatsika ino manamonono anazy tsy hainao mantarimy anazy zany anao gadrako anao Clara ezake zah zeto hamono zanako izy koa ty vonoka drefa isankiboanahy petraka tato efa nalako ady na zahay mianaka sy ny raha hinatrinao anahy fako za mandeha aminareo ndraiky kiboanahy tsy zavy volanankilany vadikelynahy ary aiza moa vadinao sa anaty niteraka taminazy anao ndraiky nahita kibovy botsiny tsy niteraka ka tsy kiniany hantitry fo antegna ao izy magnano sarabe kibo etsaka raha natsiko tao zay mety ariako fo zay koa mitotoy raha tany ariako fa efa jiaby ka very zany mangala hafa koa very araiky mangala hafa koa na za manana programa ampody fo iky anahy io magnino efa tara loatra efa tara papane zao antony nagnatsovagna anareo misy koragna zay tsipitsipi hoantsika jiaby izy to zegny efa diniky natanay ndraiky madamo mbo tsara ake anao Clara zany ery fasipasy resaka anareo fa zay avao mitandregny ino eky zany pape so de ny maloteritrery tamizy ndesika na mafata bureau-nahy ndraiky tagny tsisy raha fa izy tana mafy fo izy tagny papa tsisy raha manakory zany tsy zany mo raha hafa be raha tena koragny aminareo arambara malakilaky papa fa za fa ty tandregny mamay raha mikasikinako zany patron ya mitonia tsara na Clara magnanjao izy Clara zay moa nivolagna taminao zanakanamo efa nato zahay de zigny malôha tetiky entinay mba entinay aminazy mba iova amizay toetsegny tsy manjary natanazy tamin'ny zanakanazy tsisy diako dao papa koragnanare zany zaho andeha mbadika andeha antirage dossiern'olo zay fa maro be asanaka amizany akao momba anako ny resaka to hoe anazy mandeha tena tsy mazava aminaka paka papa sy mamy Clara iza zanafotrakanao tamin'ny fotoagna raiky igny Paulin io izy zanako sotranare patron karakara zanako ino raha volagnin'olo mabo eto mama mo raha mamo sa papa sa fany tsy mazava aminahy mo raha zany Paulin i mamanazy zahay tsy ray mandreny nanteraka anahy fa i tegna niteraka anahy Clara zahay raha nitaiza fô taminahy moa zahay tsy niteraka anahy noho zahay tsisy zanaka zany nitezanay ona ke fomba karakory moa naviako tatolo agny tsy mazava aminaka andraso tantaraiky aminahy izy zany mo zio hitanà zanako tena ifonako aminah zanako fa fitiavantegna anahy ny alako nipetraka taminary tato zanako zany ndiky aloha mama tegna tsy edisoagna anazy zegny fa papa tegna tompony defo mikasiky raha zegny satria izy lefa didy ke mbola velogno papako lefa didy zany moa sa afa maty izy amizigny mbola velogno izy koa nahonogny lalahany ambignyena tagny tabirona tagny tamizany raha nandeha namafa birona igny izy ke igny papako igny mama ia igny izy andraso izy ahita raha aminahy tsara izy zao izy Paulin olo jiaby miagneto ambony tany to Paulin tsy tonga lafatra
dikan'izany tsy maintsy misy fogna fahadisoagna kely fogna atan'olombelo dikan'izany zany koa raha tiako ambara amina aza mamaly ny ratsy na zany na tsy zany baka papa fa grave raha nahazo mamako zany ary tegna mbola isaorako nareo koa fa koatsany hoe za naty eto antsika mandendigna azy mama efa antsika amin'ny telefôna izy teo nivolagna fa efa andalagna zaho avy akagny izy tsy maintsy avy fô igniany iveriny valy baka le demande nalefany taminahy olo tsy asagny ya ary tsy mbola fafafako mo ino bronare sagnatiany vava mama igny noho ny tsy haiky na mamako na tonga zany nanerika anao namafa bronaka teto igny izy koa haiky za tsy nagnano igny taminah mama igny izy avy izy mama direct ampidiro ty midira zany ena ya efa o directeur ya fakao izy ya sek fa ela somera lava be zay ary zia tegna mitady anao petrapetrara amsi ya misotra tompoko mbola tsara directeur mbola tsara anao zao baka ato nagnantsovagna anara amsi miloha anteniko aloha ty dossier na tsisy ahilako azy raha nagnakory loatra directeur faharoa magnaraka zany hainao moa zany zio ya directeur baka fahaizako anao ya maniky le volaza zagny fa misy raha tsy mazava aminahy fa ambaranao izy niany amiako ny madamo ankaiky ato ny fitenena hasany tadiavinato karaha ohatra nivadika ady raha ty so izy io zanako tam'izay nilifasanao igny io izy anandry karaha fanigny aiza varavarana tamin'ny broteto igny aiza mipetra tsara aloha na papa mbola tsy vitany koragna antsika anah karaha fa titadio boaka varavarana tsy nampoiziko lasa magnantô mihitsy baka anah io anao papa tegna nilefa didy semba nafregninao papa mama zay nitazazaha sisy pikarakara na savony na 500 tsy azony taminao magnino mampanamagnandra karaha io tsy vitan'izany mba nivendivendy koa izy nandeha nitady asa olo malemy hely nizavagna zay asoa zaha anapa tegna tsy azoko misy raha volagniko aminao fitiavana vaiavy-diso tafahoatra loatra polena tonga nanagnany tegna mifona aminareza zanako madamako tegna mifona zava fitiavagna lavia ambony tany ny fiainana tsy fo mahatonga raha magnan'io zay za tody amin'ny farany tsisy raha voaforoko hantitry foa za tsy nahita zanaka eky ke zeky tany omboako tony ihany tanao papa anao boka sy navita taminahy dia ialako tsigny amin'ny zagnahary sy ny razagna tegna tsy afaka mandray anazy papa satria nafy loatra ny natana zay ndriky mamako ya za pasendefa nahampy za zay raha nahazo zazy asalahy nakopain-tsagnary nagnakory oasa Nangkog mo sige gahan tadiavna tamnog nasa teng. Voran isa tana. Voray nao nino akeo. Avy amina fo mahatonga raha jiaby zio io. Ino mo ganatako zaka gambon petrika tsara an-tragno ato mbola tsy haiko fa diso agnatako. Hitanao vadiko fa bikibo teo anao nananganady taminazy tamin'ny voalohany. Oa, simo. Aga fa telopolo tagno lasaka ang mbola ampodinao ake koa. Zao izy Solange satria zanako tamin'igny vaiavy igny izy kay directeur amin'ny orinasa nangatako asa igny ny faizindreo za tao nititindreo nambaranjare zany marigny ndraiky fa disoako jiaby ary vaiavy bikibo iny akagny masambatra izy akagny nanenigny za hitanay io tegna manenigny tongotra famantanagna mihitsy za hitanay satria le rano nieritreretika aminao ka rehefa tsy miala tsiny aminao za Solange fa aleo za sitrany solo fo eky antilaza zay raiky an-tragnonakato satria mama zanako igny tsy zaza foagny fa tsy maintsy andalondalo akeo fogna agnatitry hanihanigny hely akeo ke aorogno entaka anao Solange fa za efa tsy afaka iaigny araka aminao koa
satria antany fotoagna anakafa boka na io za fa tsisy asa za miantatra na zaza raiky tsisy amitsika raha mba nisy ny kambanagna mba hafahafa ihany wa Paul saky na hanaoga zaha akato zalina retako tamina hatrizay atakalina fatim-bayavy iny koa zaha mama fi amina he igny tsy fatim-bayavy zany anao no fatim-bayavy satria efa tsy miteraka tsony ianao sady vandivandehanao zao amenao calmant foana isanandro tapitry de leny calmanao zay ty tsaratsara amitsika solazy atsika mifampitondrano atsika na de samby antitra atsika tsara akato zany doko mety fa atsika raha ifanadala foana efa tsy mety tsony zany de namitambo zanako andeha lafidafika akagny so mbo raisiny foana tapitry nina fa anao mbo amitragnona akato ifagadrako izy ty ya tsy magnino zaha andeha fa antsasaka endrika tsy afaka mbo mezana zaha salon reto tsy mitondra eo anao fa lambanao indeso ndraiky tavitavangy misy lanitsantsarinao reo indeso agny reo fa mitanao za baka raha reo tapitry koragnatsika Solange mahita za milalagna aza megny mbola tsara za fa tsy magniry mena mbola tsara koa zay za zio meky andeha anambitamby zanako agny za fa aiko izy tsy zaza foana koa za mandady amin'ny barabaragna anazy akeo tsy magnino anazy magnantegna ahita za heky mo anazy magnantegna ahita za heky mo andeha amin'ery mamako agny za na raha hoaninjareo agny de fa tsisy afaraha akato fogna atsipitsipika aminjareo agny tsisy vagany velogno fo eky za aleko mamono tegna zay de veloma veloma amin'ny tany omboanao agny veloma andangitry omboanao koa tafidy jiaio